Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Maray na Webes na pagkaaldaw sa tuya po gabos. Ang pagrespetar mi na naman sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad kasabay ang pagiromdom sa paghampang niya to kan kasiributan asin kan kaaldawon ang mahal na amang Diyos ang dapat permi niya tong ipigpaenot sa gabos. Siyempre, pigbabati niya to nin happy birthday ang mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention ta ang pag-iribata sa PBN Broadcasting Network OKFM sa 97.1 OKFM. Happy birthday kay Boomer! Happy birthday! All the best tabi sa imo Tata Boomer. Enjoy the day and have a blast. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Tata Boomer, happy birthday tabi sa imo. Diyan sa 97.1 OKFM. Ang tingog kan banwaan po, naglalaom na yaon po kamo dyan, nagdiretso po. So mga nag-arantabay man ka subago, igwa man lamang ning natada. So namumuyaman kan sa tuyaman na sistema kan pagpadalagan po kan mga istorya. Sundo man kitang alas 10:30 tabi mantang kamo dyan nagluluto na kan pangudtuhan. Kapartner ang Petron Gasol. Yan, nababakal po yan sa Petron Top Gas Gasol. Diyan sa Daraga. Sa kataning sanakan sa Udan. Kapartner niya to yan sa pagluluto sa halos gabos asin mayoriya kan kusina sa bilog na Pilipinas. Petron Gasol. Diyan sa Petron Top Gas Gasol. Daw lamang ang pinagluluto kan sa tuyang amigo si Yi na Alaurin. Kasuhapon may barbecue pa si Yi na Alaurin ha. Puwerte sana. And then sa familia oy maray na aga tabi sa Indo. Katuwang tadyan sa luwas, mapaabot nin informasyon ang news team. Nangingenot si kumpadreng Jimmy nasalitaan sa muyang Field Commander Chief Reporter. Siyempre kasabay dyan si kumpadreng Jomar Bien asin si Pading Al Armario. Katabang Ads Galero Joshua Bino sa Manibela ang samuya pong mata dyan sa kalsada Henry Mata. Control Technical Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Marhay na daw dyan sa Indotabi sa gabos na nag-arantabay man kung igwa man po sa barangay Dap-Dap Manay Selmang Bahoy. So sa imong ipinag-text sa kuya, ipapaabot ko iyan kay kunyan kay Kaloy Andes Loria tabi sige gusto kong magkahurong kamo personal in kaso tabi Manay Selma na Bahoy. Okay sa imo tabi. Kumusta na kamo dyan? Ano lamang ang pangudtuhan? Manay Selmang Bahoy dyan sa Victory Village 27. Siyempre, yaon dyan sa newsroom. Nangingenot dyan nagsusuperbisar, padagos ang pagsurumada kan kadakol na istoryang nagluluwas. Istoryang relevante
may koneksyon sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual asin bilang sosyudad. The ever reliable, the living legend kun sa basketball, si Jawu. Sa Bareta, News Director Mardela. Katarabang dyan si Angel Mustasaan Samong Anghel. And siyempre, Jen Matthew Balyaran. Sa social media platform, si Jimus Barrios. Nagtatabang man dyan ang samuya pong cum laude Nicole ang Gloriane. Congratulations tabi sa imo, Nicole. Bachelor of Science in Broadcasting, tama ba? Sa Bicol, di ko nasabutan tabi ko niyan. Tres, ha? Ito si Tres, ano? Etong DCGB, the home of top notchers and cum laude. Si Tresia, top notcher sa KBP exams. So, talaga naman. Bachelor of Arts in Broadcasting, yeah. Bachelor of Arts in Broadcasting. Congratulations, cum laude, Nicole Ann Gloriane. Kan bakakay asin kang DCGB. Pagkatapos ma-birthday pa siya sa Sabado. Alaga naman, oh. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Sa IT, yaon dyan tarabang-tabang, pati sa newsroom, sa samuyang social media platform, si Thresia Mariletana and si Richard Astor. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning sa gabos na nagdadarangog tabi, ha? Ang sa kuyang numero is 0961-759-0888 sa Smart and 0920-0156020 sa Globe. Yan. So, nag-arantabay man po sa DCGB News Online. Yan sa samuyang Facebook account. Pwede man po yan. And mas magayon, duman sa indong mga cellphone, ha? Magpasiring lang kamo sa Play Store. Tapos hanapon nindo manlain-lain niya na radio apps, DCGB. Click lang, i-type lang nindo duman sa search. Malaog kamo sa Play Store. Search DCGB Legazpi City. May maluwas dyan na manlain-lain na sites na nag-offer nin man iba-ibang AM radio stations live nindong madadangog. Garo man sa nasuradyo na tradisyonal tabi. Garo man sa nasuradyong tradisyonal na nadadangog nindo, kaya lang nasa cellphone, AM band, yan, pasiring lang kamo sa Play Store. Igo ba ganing app dyan na Play Store? I-click nindo ito. Pagkatapos ma-search kamo duman, DCGB AM Legazpi City. I-click naman nindo ito. Pag-click nindo kayan, may maluwas dyan naman lain-lain na search engine, manlain-lain na portals na nag-o-presirkin man iba-ibang istasyoning radyo diyan po sa bilog na Pilipinas o kaya digdi sa bilog na Pilipinas. Yan. I-click nindo duman DCGB Legazpi City live app. DCGB live app. Yan. Maibubugtak na yan dyan sa indong cellphone. Garo man sa na AM radio baga padingnal. Yan. DCGB live app. AM radio yan. Mas magayon yan po sa Facebook pwede man, pero mas magayon dyan sa DCGB live app. Karo mas na bit so radyo na AM, basta may load ka mo sa mobile data, yan, o kung may wifi ka mo, o dyan sa indong cellphone, DCGB live app. Kadakol madalion sa napag-install kaan. Mamamilabal dyan sa Barangay 2, maray na aga tabi sa imo. Si Madam Rose nagrahe naman. Good morning. Kumusta dyan, Madam Rose? Good morning. Po. Okay, wala yung problema. The best. Daing abo, mainiton. Nyan, maarangaang. Mainiton, daing abo, daing problema sa tubig, matubig.
So andaan diit ang tubig na pigtataram so sa water district. Iyo, oho. Igwang ning tiga-ayos yata dyan eh. Iyo, dae. Mag-uson sa dae. Problema man talaga ang tubig dyan. Ay Ito talaga. pa. Oho, ano. Baka umanyan lang ang uson dae. Mhm. Kami mismo ang makataram. O ni, kumusta maski anong istasyon, dangugon di si GB. Nya, dabe. Ay igwan naman Yan ang kamo. importante. Oy, Madam Rose, sa igwan naman kamo kaso lumpia na masiramon 50 pesos ang kada sarong burubox ano. Igwa. Ang bukas ni ito, Tuesday, Friday. Yan. Sa ko ta na igwa, kaya lang, di siguro makakaigibo sa aga. Bisteras bago sa kamilig. Iyon na nga ni Senyor San Juan. Bispera sa aga. Dahil mag-isip na dahil sa daing pinanap, daing fiesta. May fiesta, San Juan. Imbitado sa simbahan. Senyor San Juan. Sige. Oto iyo. Pag sa Martes, igwa naman iyan. Yan ang pa-order na yan, mga fresh lumpia na vegetable. Magapon sa nasa ko sa gusto ta, ikonektar ko sa Indo. Iyo. Tapos mo yan, nagdi-deliver may mga sisig, kunyan minudo, argaen, mga lumpia. Nalanlain ng luto. Okay, sige. Tabi, Manay Rose. May sticky rice kami na sa may mga bagay sa Thailand. Oho. Ibo ni Jan. Ayan. O di, Ayun. Basta anong istasyon? DCGB. DCGB. Pag-aranuhan na lang, DCGB. Sige, Salamat Manay Rose. Madam Rose Graheda dyan sa Kamalig Kekoys. Yan. Nakulsindang mga luto-luto na pwede sa naman na pagkuhan. Mama Mila Nabal dyan sa Barangay Dos. Kumusta ka mo dyan, tabi? Sabi ni Mama Mila Good. Ha? Dos baya sa Indo EMs ano? Dos EMs Mama Mila Good. Kaso saro hali ako dyan kay Mama Mila Good. Naguro restore lamang dyan sa Barangay Dos. Sabi ni Mama Mila, mga constituentes kan Barangay Dos EMs. Yan. Fight sana ngayon kita. Kalma sana. Sige, maray na agatabi sa imo Mama Mila Good ano? And mabuhay ka diyan sa Barangay Dos. Sige. Si Madam may sa chat ano? Madam Lloyda Burak, good morning tabi. And sugabos na nag-arantabay man ha. Yan kasuba go baka ay kasuhapon ko tana supposedly nagkahurong kami ni Mayor June na Agwaskan Santo Domingo. Mga 4:30 kuta na ma-interview kami. Kaya lang nag-abot su staff ni Kunyan, Vice President Endemar, ni Vice President Sara na Duterte. Sabi ni Mayor June, ngaya papapi ma-dispensa ta Kunyan. Nag-abot su staff ni Vice President Sara Duterte. May mga pinaghururan sinda baka kung manungod ini sa evacuation or kung ano pa man ta. So nagbutwa bagang kontrobersiya manungod dyan sa nag-evacuar na nasa luwas man kan ipinagdesignar kan FIBOLCS na sa advisory pading nalbaga na kunya na dapat ang mag-evacuar. So nasa laog sa nakan 6 kilometers permanent danger zone. Iyan ang very specific na ipinagpaluwas man kan FIBOLCS. Kaya lang, so duman sa ginubatan yung Tandarora and Maninila barangay and digdi sa Santo Domingo, igwa dyan barangay na nasa 7 nag-iribakwar na because historically, iabot tulos iyan maski nasa luwas pa ding nalbaga kang 6 kilometers permanent danger zone. Haranihon, tangad sinda dyan, nasa bulkan ba yun? Ano? So duman naman sa barangay Tandarora and Maninila because of the topographical situation. So kamugtakan physical kan barangay maski nasa luwasin da kan 6 kilometers na danger zone, delikadong marhay kung ano so peligro na nasa laog kan 6 kilometers permanent danger zone, iyo man so na mamatian nindang tulos na peligro sa 7 kilometros.
Plus the fact na kung halaton pa na mag-alert to level numero 4, mapagal sindang itransportar halion dyan sa barangay Tandarora and Manila pasiring sa evacuation center. Insofar as yung ginubatan is concerned, iyan ang pahayag ni Mayor Chino. Sa Santo Domingo naman, historically, madaling abuton. Iyan na 7 kilometros. Maski pa pinagasabi na nasa luwas kami 6 kilometros na danger zone, permanent, madali kaming abuton tatangad. Kan sarong simana nga ni Padingnal, nagsakat kami dyan, kasabay miso taga-apse mo, 4 kami, buda siboy na mata, nag-validate yung Albay Public Safety and Emergency Management Office. Bago kami makabot duman sa 6 kilometros na permanent danger zone, siyempre agihan may yung 7. Gabos na talaga mga nakakandado. Nag-iribakwar nga ni. May nagkapirang na tada kita duman, naghiling saro si tatay, nagkopras, pero mahali man sa nagdaang niya siya. Ngunyan, iyon ang, iyon ang apprehension and pagkatakot kan tao, and fear is unquantifiable. Dahil mo yan pwedeng masukol. Kaya, sabi kan mga alkaldeng ini, daimi man pwedeng sa yumahanan mga tao, ta kami amakan kan munisipyo, ako moderon mian, ibubugtak me sa safe na lugar. Ngunyan, ang mga rasones na ayan tabi, iyon ang ipighatag kasuhapon, duman sa paghuroron na Governor Grex bilang chairperson kan PDRRMC, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, si ang chairperson kaan, ipinagpasabot yan sa gobernador, and ang sabi kan gobernador, daing problema, sabot ang gabos na yan, balido ang gabos. Kaya ang nangyari po, all is well that ends well, kasuhapon naka-attender kita duman. So sa ginubatan, sabi kan gobernador, sige, diyan po kamo, ang buhay ang dapat na protehiran. So sa Santo Domingo naman, ang sistema ni Mayor June is nag-order sinda ng decampment, pero sumuyang magpawalat sa evacuation centers. Sige kamo dyan. Pagkatapos, so gustong magbaralik, ta siyempre igaman andyan ning maski puro paano, gustong magbuelta dumanta, so convenience kan sa indang lugar na pinagdudumanan, dahil mo yan makukuha sa evacuation center. Okay man iyan tabi, ready sa ng permi, pwede sindang akwaton dyan pag itaas na ang level numero 4 kan mayon. And ipagpapadagos ang pagtaos sa inda Padingnal nin ayuda. Yan. They will be treated the same na evacuate, nasa laukan evacuation centers. Gabos na ayuda, medical, pagkaon, mga oportunidad, mga trainings, gabos, yaon itatao man sa inda ayan tabi. So, gabos po yan na plansar na ta. Duman sa hururon, it was a cordial and magrurupo man sana yan settle na po ang problema. Ano man na magruluwas pa dyan na mga istorya sa Facebook na kung ano-ano, kumbaga pasay na yan. It's no longer related sa isyong nagbutwa na yan tabi. Settled na yan. O dyan lang ang mga gustong mag-star sa resettlement o sa evacuation center sa Santo Domingo. So gustong magbalik duman, pwede man. Ready sa na anytime na akwatong kung talagang mag-level numero 4 and imamantiniran sa indong ayuda. Duman naman sa ginubatan, stay po tabi. Nasabutan niyan kan chairman kan PDRRMC. So nagka-poroplaran sana po tabi yan, kaya dain na po nin kumbaga halawig pang iristorya sa siring na bagay. Ano po, nakuha na yan. Kasubago nga, nipigapudan ko si Mayor Junta, kasuwapon as the meeting progresses duman sa guest house, sige na so paibakwar, padicamp, kan so mga gustong magdicamp sa Santo Domingo. And inda ko ngunyan kung tapos na o kung pera ng porsyento ang inabot. Tapig apudan ko si Mayor Jun Kasubago, parang busy, baka may kahuron yan, siyong takutan na kung iyan na pirang porsyento so buminalik voluntad. Endimar tabi, go ahead Endimar. Date lang, papaping, pero nagabot sa Office of the Vice President, nagbaralikan. Pwede sindang magbultada. Pwedeng tumain stay. Muna busy ito sa Mayor Junta,
Dahil natapos ka subang gusto pag-grasyon kan Office of the Vice President, Iyo. Day Sara, Oho. pinagpadagos mo niyan for Bicol, Suuton at saka Central. Yan. Ayan, so mga tagalidong ito na mga evacuees. Opo, kape, hindi Kaya ma. dito maapulan mo niyan. Oo, iyo managad. Iyo sa kaswapon nga papapi. Ayaw. Matindi nga yaon sa mga tao kan busy. So, ang lista duman, Oh. 1,579 families composed of 5,386 individuals. Oho. Yan tabi pa ang existing na evacuees duman. Yan, okay. Yan lang tabi. So, yan ang nagbiriltada na duman sa evacuation center. Ta siyempre, duman ang konsentrasyon and dimarbagakan gabos, aktibidades tapos pagkako akaso ayuda, maoruli ito sa nag-oruli, duman sa indang barangay. So gusto magpawalat, duman sila sa evacuation center. So araw po iyang kanang setup na dyan wala na po, pasay na itong sa mga sa kontrobersiya baga manungod duman sa enot na nagbutwa, manungod sa pag-evacuar na kan 7 to 8 kilometers na kunya na na mga personas so sa engineering naman, sa provincial engineering, yan ang mga truck tabi na pinag-deploy dyan. Igong nagbuto baga istorya na so mga truck nga kan engineering so nagharakot kan hali sa 7 to 8 kilometers sa ginubatan. Ang sistema is arog ka ini. So set up kam council, kam PDRRMC, and yung APSE mo, ang panamamayuman dyan, si Dr. Cedric Daep, ngunyan na nagpapadalagan para mentras, si Sir Eugene Escobar. Yan. So mga trakang engineering, iririnder kwenta iyan sa APSE mo, buda sa PDRRMC. Yan. Itong sa mga truck na ito, pag irininder kwenta na yan, dahil na ning divergence sa engineering, dahil na ning divergence sa engineer Dante Baclao. Lalong-lalo na, iyan po, pagkatapos man dyan na i-render kwenta sa APSE mo, sa PDRRMC, yung defensa civil, an ma-deploy kaan sa field, dahil naning kunyang kaan an engineering, kung sisayan akatungkan, nasa diskresyon na yan kan haralang kaon opisyalis kan defensa civil kan Bicol, buda kan APSE mo, kung na rin ang bihikulong gagamiton, kung na rin ang bihikulong i-assign sa mga barangay na ipapa-evacuar. Bako man, never man na si Engineer Dante Baclao ang nag-order na uning mga truck na kan PO, hakwaton su mga taga Tandarora buda mga taga Manila, bako tabi. Su mga bihikulos ninda, dadarahon iyan sa APSE mo, and then igwanin nagkakanigong koordinasyon kan sistema, yung defensa civil nga ni, sa mga assets, sindaan na bahala kayo sa transportasyon, ididesignar yan sa iyan tabi papadalagano na mga bihikulos na yan. So, yan po ang set up na digdi na sa probinsya with the ongoing na process kan pagmantinir niya to kan evacuation. Itong suhali sa UAE, may nag-arabot baga na dakulon na boxes, pirang truck ito duwaya ta ito tulo. Tunito nila dayan. Ito pala nag-abot pa ding na mga tugang itong nag-abot din nahali sa UAE, kumbaga 1/3 pa sana ito pa di. 1/3 o 1/4. Bako pa ito sukabilugan na donasyon kang United Arab Emirates, kang nasyon kang United Arab Emirates para sa mga evacuees. Ngunyan, dai pa talaga yan pigi-distribute ang sabi, ang sistema, i-distribute yan pa ding pag uminabot na sugabos. Tanganing matapod suaaboton kan itong kantidad na ipinadaraman na mga food packs hali sa UAE. Sararuan na kwan. Bakong itong taiguan na baga, tama pigasabi ta baga pa ding na very unforgiving niya ng Facebook. May magretrato sa nang uni ipopost. Ay na ngayon araw ka without even sabi na nga ni exerting efforts kung ano ang nasa likod kang retratong pigpopost ninda. May nahiling naman kita nagpost sa Facebook.
may mga nakatambak duman na ano ito, karton sa laog kang Kapitolyo, ito bagang so sa UAE, duman mo na naibog, mga sample siya ta ito nagkapira, rinitrato naman, uto na nga, natangay ta nasa laog kang Kapitolyo yan, Mariusep naman. Yan. So sa UAE baga nga yan, sus Mariusep, very unforgiving and very damaging ang kon sa Facebook, ano. And it can, sabi na nga it can swing sa opinion kan tao kung bako kitang very discerning. Kaya kita man digdi sa mainstream media, no, lalo na sa DCGB, kita man po, sisusog niya itong istorya. Tanganing ang pagbuga niya to sa publiko, well-informed kita, and magkago kita nin informed and wise decision. Yan. So kaya yan tabi, dai pa na i-distribute sa mga hali sa UAE, so Kapitolyo nag-request sa Philippine Navy na tanganing sararuan ang pagdaradigdi, so darakulang barko kang Navy duman na ibiyo itong sunata tada pa duman na kadaklan mayoriya kan mga food packs na yan sa Manila darahon digdi. And ang latest, ang sabi ni Gobernador duman sa pagtripon kasuhapon, nagtugot na sa Philippine Navy, parang duwang dakulao na Navy ship na duman ito na mga datatada pang kadakula sumayoriya, and i-deliver na digdi sa probinsya ng Albay, and pag-abot kaan iyon na po yan. So pag-device na kan DSWD, ang DSWD po sa tuyang ahensya di gobyerno, ang Department of Social Welfare and Development, igo ayan pa ding naling naka-template na kumbaga yaon na dyan na sistema kan pag-compute pag ngaya araw ka ining donasyon na nag-abot, tapos araw ka ini an mga evacuees, igwasin na kaning sistema nin pag-repack na sugabos abuton. Yan, bako sa nang so nagkakapira. Dahil man nangangahulugan na itong sukarton na itong dakula, bilog, itatao sa nasa sarong pamilya, bako po yan. Puro partition iyan, kumbaga, babaranga-bangaon na tanganing sugabos, maabot, hali duman sa kabilugan na ito, kan ipinagdunar kan UAE. Asin, so iba pang mga nagdudunar baga. Araw ka ng sistema. Garuman sa sarong sakong bagas. Dahil man nangangahulugan na pagdunar ka dyan, nagdunar ka ng sarong sakong bagas para sa sarong pamilya. Babaranga bagaon iyan, kontig perirang kilo, tig karabanga, o kung tanganing abuton. Aabra na yan, babaranga bangaon iyan, tanganing abuton so kagabsan, o kaya so matapod kumbaga, so abuton kan donasyon. Araw po kayan. Then balikan itong so sa UAE, pag abot da ka ito, dispwes na inipoproseso, saka naan paabot ka yan sa mga evacuees. Ano tabi? So yan po ang mga nangyari kasuhapon sa pinagsubaybayan niya itong maghapon man ng mga istorya sa tuyang palibot. Okay. Sige, oras Pilipinas, standby pa ding Chief Jim, tama time check muna kita. Nganing buwelo kita, igo kitang mga acknowledge. It's 9:35. Ang oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaksan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig do, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama,
Lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Masasandalan, TGB, kaibigan sa kalusugan. Matatakbuhan, TGB, kaibigan sa kalusugan. Maaasahan, TGB, kaibigan sa kalusugan. Di na mahihirapan, may maaasahan. May matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGB. Sara Geronimo po para sa TGB. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre. May twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa. Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix. May twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix. Ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix. May twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal o maging single. Pwedeng maging konsentidor o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, may time na nag-bed rest ako. Diniscuss ko siya sa OB ko. In-explain niya sa akin kung bakit calcium-aid yung binigay niya sa akin, kung bakit Hemerate FA, and kung paano ko ba ahalagaan yung sarili ko. Para sa akin, yung alagang Unilab, it's a commitment. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan.
Minerals plus cholecalciferol. Vitamin D3 is a generic name of calciumate. Iron plus vitamin B complex plus folic acid is a generic name of Hemorrhoid FA. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Masasandalan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Matatakbuhan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Maaasahan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Di na mahihirapan, may maaasahan. May matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sara Geronimo po para sa TGP. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Sumahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado mapitong ito sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas.
Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, dire-diretso kita kan istorya. Chief Jim, thanks for waiting, Chief Jim. Go ahead. Yes, salamat BPD. Maray na aga sa mga paraan tabay. Pababa na ako digdi sa Anuling Resettlement and Evacuation Center. Nakabase digdi sa FBR Resettlement Site sakop kan Tagaytay, Kamalig tabi pa di. Kung saan kapadagusan ini kan nabuksan niya to kaso bagong istorya sa programa na ni BB Henry kung saan na interview si Kapitan Eugenio Sigobia kay pagkonfirmar kan na punong barangay na an barangay Anuling sa kubo ng gadka tong 6 km permanent danger zone. Ang problema sigun kay Kapitan may mga nag-uuruli na mga mag-aragom-agom spasiring sa barangay Ninda pero dahil man mapugulan ninulita hihinayangan man ang paaram kay Kapitan tabi pa di mauruli por medyo sa kay puanindang reparaon sa indang mga lati tapos sa mga produkto na pwedeng anihon tangani na mapakinabangan lamang maski nga ni pigtataga sinda kana mga parabakal kay ni bibakal sa baratong presyo tabi ba di Kahirakman. Pero ang question si Kapitan nagdududa na nakaparam pa siya na ngayon mapaharam na naman maharbis na naman pagkatapos nagpaparam malangani na oras minsan na lasing na sa isa banggi ano pa nga ka mo dyan na maharbis lati-lati nga kap pagkatapos big check naman may mga bantay man ng mga pulis sabi ni Kap sabi na kan mga pulis minsan ngayon nag-tricycle nag-motor uli nga dyan sa mga arong-arong ninda malawas dahil man dahil man nagpasyar sa late sabi ni Kapitan bako ngayon lati-lati lato-lato ang pahe ngunyan sabi ni Kapitan igwanin pig proponer sinda ko na gibuhon so Senior Citizens Office na conjugal room. Inibahan ko si Kapitan from Anuling, nagbaba kami, nagdiretso kami sa evacuation center digdi sa Tagaytay tabi pa de. And hiniling niya to so sitwasyon. Ako mismo makapagtaram tabi pa de. Dahil pwede talaga. Dahil pwede ta. Primero, magkataning kan opisina kan health center. Mahihiling sumalaog. Pagkatapos sampangan kan Senior Citizens Office, mayor na tinampo. Wara kudal. Niya kung naglaog ka duman, paano? Dangugon ka pati. Buda pagluwas, hiling ka kan komunidad, parakpakan sa mga tabo. Oy! Tapos pwede man banggi. Ang question, subantay duman sa opisina, wala man nga dyan kikama, ikaw dyan electric pa. Isasara mo, ay nga ito mang giraray. Iyo na nga ni. Ngunyan, so senior citizen nag-meeting. Apo, dahil ngayon pwede, sagrado ngayong opisina yan. Ikipunin ito ni lajing-lajing. Dahil pwede. Kaya dangugunta si tanong senior citizen dahil sa talagang dahil ini itutugot gibuhon na laugan kan mag-aragom-agom imbes maghanap na sa nadaa sa tabang kan lokal na gobyerno. Siyempre ka edad mo po? 67. 67. Hindi senior citizen
po ka. Pira ka mong senior citizen dili. Mga 200 na yata. Dili sa relocate na ini. Nakulong kami. Okay, so ining opisina ninyo pig-propose kan barangay na gibo na kawatan. Abo man kami, abo man. Sa president niyo. Si Roming Nudalo. Abo din daw. Abo. Kaya dahil na buktayan dapat buktakan ki tama. Nay. Ano resulta po? Sagrado. Abo talaga. Hanap ko sa Nakiba. Sige, pakapunan na po nito sa mga tao, sa official din. Na maghanap na sa Nakiba opisina. Sa lugar. Maghanap na sana. Maguli na sana sinda kung maya magamit. Kurang ito, 68 years old tabi pa de. Pwede, abo din da. Dahil pwede itong gamiton. Kaya dahil choice. Kaya sabi, yung mag-uli-uli na sana. Kumpadring Jimmy, bawal man mag-uli. Igo baga ikaw na i-report kay ito na si Mayor Kaloy, pwedeng kibliton, dahil problema, ipoprovide. Mayor Kaloy, o baka nakatabay dyan o kung ano, makapaabot kay Mayor Kaloy. Sa tungkol sa bagay na O baka may number ka garo? Taod-taod tako nanta. Oo, si Mayor Kaloy. Doang punto ni Tabi Pade na problema digdi. Yun na nga na yan. So, conjugal room. Bata nagkaigwa na lugod nin kumbaga, entremis na may mga laman. Maray ngaya ka mo ta minupos na sabi ka tong lalaki man duman. may mga babae lalaki nagka jamming na. Maray ngaya ka mo ta senior citizen dahil naman ngaya ka mong kuan. Nya kami ngaya paano man. Dahil ngaya bas pa ngaya ka mo sabi kan mga gurang. Totoo yan, kumpadring Jimmy. Kan nagsakat kami man yan kan last week dyan sa 6 kilometers danger zone. Ayan, inabot miso anuling nasa bata na ipababa managad may mga plastic na hinarvest managad, kumpadre, na produkto sa sa tanuman. Tapos igon minasara ka talaga, may nakamotor nga ni kaming na agihan duman na kuan nga kan pulis nga mabilta man sa na pinalaog ito mabilta man sa naman ang tulos. Iyo man ang totoo yung nagbabalik-balik sila nagkukuha kan mga farm produce pero itong pagbanggi na yan ang problema na mananggad. Kaya ipaabot tayo kay Mayor Kaloy sinda ining anuling sa FBR resettlement resettlement site ngunyan saan sila nakahouse nga ning eskwelahan? Uni sa Tagaytay. Tagaytay, okay, sige. Ikaduwa na ipaabot sa Tuya duman nasa itaas. Nasa itaasan barangay hall, patapos pababa, puros na yan kaharungan, mga housing units. Ngayon dyan sa baba, grabe ng tambak ngayakan, mga basura, mga bulod-bulod na. Di naman ko mananggad dabi pa rin, duwa na natambak nin mga manibayba, dahil naman digdi segregation. So may MRF man digdi, ralabaw na sa mga atop kan MRF ang basura. Sa India na lugar yan, kumpadre? Sa uning Tagaytay, FBR resettlement site tabi pa sa Tagaytay Kamalig. Yun. Kuandig din ng mga residentes tapos mga evacuees, anuling 6 kilometer radius. Ngonya natural may mga basura. Apira kan so existe doon ang nag-i-restart digde. May mga basura. Nadagdagan kan sa mga pigiribakwar ngonya na nag-alboroto ang bulkan, mas na doble sa basura. Once na tambakan basura, may naroon man tambak na basura, natural may langaw, an parong, an pigadi talig, di ba ka magkaw sa ininin kahilangan, na natural evacuation center, surusuan dyan ang mga arong. So ang panga nakampang narong, so mga nasa gilid narong, iyon nakakasangab kan parong, sulangaw. Anagadig ditabi pa rin, kung ini mahatawan lamang nin lugar, mapadarahan kitrak na mahakotan mga basurang inay. Pero naiintindihan taman ang sitwasyon kan lokal na gobyerno, tabi-rebising mo niyan sa mga mga trucks nila, mga lunadan, dahil antay gwa baganin mga donasyon, nagpapaguide, nag-aagad kay makakargahan. Posible, na-utilize sa mga trucks. Sige. Yan ang duwang punto na pwedeng may konektar
sa karawan kan lokal na gobyerno kan kamalig gikan digdi sa Tagaytay FBR resettlement site anuling residents anya on digdi tabi pare. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya halin dyan sa luwas. Ano ang maray kumpadreng Nald ta si Joshua ma-interview? Kailang halawig baga sa commercial tapos sa report ni Pading Jimmy ma-interview pa siya maalas 10 na may mga commercial kaya anong sistema Joshua tabi makiri-dial na lang taod-taod sensya na ha ta alanganin ipiga kunyantang oras ta lado-lado ta pagkatapos kan baretang alas 10 dispes mga hanap buhay masunod ka ta ma-interview kita kay Sir Andy na Toledo dyan sa Daraga Comelec. We will be right back pakalis kan mga pagirumdum. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Kitang mga Uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Labian. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok ditong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat.
Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Opisyal ng piglansar kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang automated coin deposit machines. Ini may papareho sa ATM o automated teller machine para sa mga sinsilyo kung saan pwedeng i-deposito ang anuman na denominasyon kan Philippine coins na nasa sirkulasyon para maging credit. Ang lakdang na ini kan BSP sa tahaw naman kan namamatayan ngunya na artificial coin shortage sa nasyon. Sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas, may nagkapirang Pilipino anda ipigagastos ang sa indang sinsilyo asin imbes ka ini pigtitipo na sa na ini. Sa pagikang coin deposit machine, pwedeng gamiton ang pigdepositong coin sa shopping vouchers asin pwede man na ibugtak sa indong bank account o e-wallet. Nasa 50 na coin deposit machine ang ipigi-install sa piling mga lugar sa Manila asin nagkapirang probinsya. Sa pagika ini maibabalik ka sa sirkulasyon ang sinsilyo para maiwasan ang kakulangan sa supply. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity In as fast as 5 minutes. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon headache ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep
Neozev Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozev Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap ko kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Panasonic. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Joshua, thanks for waiting. Good morning. Go ahead na. Yes, good morning Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag kang Bareta, may order na palang Tabi, Sir Pio, from Central Office kan Comelec na ining mga munisipyo na apektado kan pag-aburido kan Bulkan Mayon. Iyon magreparo sa palibot. Tangan nang makapagbilog nin contingency plan. Oo. In kaso maglala Tabi, Sir Pio, ang sitwasyon. Kung kaya di sa daraga pon kan mga nakalis na aldaw, si Mana, sibot naman si Sir Andy Toledo, ang election officer, na reparohon sa mga apektadong barangay, lalong-lalo na sa mga voting centers na parang yung Sir Pio, pinagagamit man mo yan as evacuation centers. Aramon taan detalye, buda po ano pa sa mga kasuguan kan Comelec, kaya bahan tungon yan, daraga election officer, Attorney Andy Toledo. Sige. Attorney si Sir Pio Fernandez, tingin kan Banwaan po, kan DCGB. Hello, good morning. Idol, Sir Pio, maray na aga po. Si Andy sa Comelec, Daraga. Yes, Sir Andy, good morning. Opo, sa kwan, sa Daraga, ano ang contingency tabi na in place na nindo if ever magparalawig pa ining kwan, sitwasyon ta sa Bulkan, itong sa mga classrooms na nagagamit nyo niyan as evacuation centers, and halimbawa pag abot kan Oktubre, yung election, iyaon pa sa mga evacuees. Ano ang contingency tabi, Sir Andy? Well, primeramente, kan sa muyang maresibihan na orden na ingmanian mag ocular inspections, mino na mi muna so geographical area kang Daraga na apektado kaning pagkalburuto kan mayon, namely Misi,
Bujaw, Banyadero, asin Matnog. And thereafter, nagpasisiri na kami sa voting center na kung sa inya ang duman nakahauso sa tuyang mga evacuees. And nahiling may na okay naman ang kamugtakan kan mga sa tuyang evacuees. There are certain schools na iginamit para miyentras na evacuation centers, namely Yaon Digdi sa Gabawan Elementary School kung saan nakahouse ang Barangay Matnog, and duman sa Anislag Elementary School na yaon man duman ang Barangay Nisi. Ining Banyadero, yaon man sa nasinda duman sa parte kan sa mga relocation site, and the same times nagko-converge sinda duman sa covered court sa kang Banyadero sa relocation site. And thereafter, ito man na yaon sa evacuation center, Daraga Evacuation Center kung sa yaon sa parte kan Nisi. Yaon man duman and Subudyaw, yaon man sina duman sa relocation site nila, duman may mga nakapitira man duman sa public elementary school. But however, ining tulong barangay namely Budyaw, Banyadero and Nisi Bakongayong problema, nakipag-ulay na ako sa supervisor kang Daraga North District ang DepEd. Ang pag-iisip nila sana ining parte kang barangay matong na kung sa inya on digdi sa Barangay Gabawan, na kung sumaho nato sa disman sa naang eskwela kang Barangay Gabawan, maisip kami kinipaagi kung sa inini kung bagaman talaga magdurdiretso sa nada inaman ang pagtugakan mayon. Dahil ura pa kami naisip na medyo possible na kakagad voting center kang Barangay Matnog dyan sa Gabawan. So as time goes by, ang sa mo yung recommendation, stay put muna sinda sa Barangay Gabawan. Medyo ang tabi, Sir Andy, I was listening intently. Igwa kita nin mga eskwelahan na pigagamit na voting centers na nasa laog kang 6 kilometers permanent danger zone ngunyan sa Daraga, over? Igwa po, nagkakakuha yan ining Misi, Banyadero and Matnog. Okay. So gini po miyan, talaga dahil na siya muna pwedeng gamito na voting center. Kung bagaman sa pag-abot kang Oktubre, sige po manggiraray ang pagtugakan na yon. Okay. Now, di ang plano kung talagang sige paan alburuto kan bulkan mayon hanggang Oktubre, taan projection kan Feebolks is mga 4 months iyan, pwedeng abuton in kaso dahil tapigahagad Oktubre. Itong sunaon nabitan ng barangay Banyadero, Matnog and Budyaw, sain maboroto so mga taga-barangay dyan tabi? Sain maboroto? Budyaw, Barangay Budyaw, duman manggirare sila maboto sa Budyaw Elementary School. Ining Nisi, pwede sila magboto duman sa Anislag Elementary School. Tadakulaon manan Anislag Elementary School, kasasabay na duman sa mga basta barangay Anislag man. And the same manner, ining Banyadero, pwede man na dumana sinda sa Banyadero, sa relocation site sa Banyadero. But however, ang barangay Malubago pala, sa rong cluster na public school sa barangay Malubago, yaon man nakapugdok sa barangay Banyadero. So pwede man ang gamiton itong Malubago Elementary School na phase 1 as voting center kang Barangay Banyadero. And at the same time, ini naman na Barangay Matnog, paghiling-hiling ni kung magkanigo sinda sa Barangay Gabawan. And sigun sa pag-uulay, kan PSDS, mahanap kami sa lugar na Harani sa Gabawan Elementary School, which is Andron Nakula siguro, ilingon tayo ng Tabon-Tabon Elementary School kung magkanigo yan ang Barangay Matnog and Barangay Tabon-Tabon. Medyo horaran Taining Kiwalo Elementary School, medyo sa ini. Po. So sa madaling sabi, itong sa mga barangay na naunambitan tang tulo na nasa laog kang 6 kilometers permanent danger zone, ipapakihuron ta sa ibang mga elementary schools na pwedeng duman o napabutohon sa mga butantes na dati duman nagboboto sa mga eskwela na ito sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone in kaso sa Oktubre yaon pa pag-alburuto kan bulkan tabi, Sir Andy. Ano po? Naputol na si Joshua. Medyo so explanation kaya ni Sir Andy kunyan dakol na mga eskwela na nambitan i-simplify ta na lang ipapakihuron duman sa mga kunyan eskwelahan na pwedeng ipakisuyo na duman ng una kundo si Ronso
pagboboto, Sir Andy Tabe? Ipo. Yun. Na po. Oo, okay. Yung nga niyan, yan na apat na barangay. Yung mga sinasigan Napuputol. So, ipapakihuron po ito sa ibang mga lugar na safe na pwedeng pagbutuhan kan mga butantes coming from that barangays. Now, the next logical question would be, how about itong sa mga eskwelahan na gigamit ngunya na evacuation centers diyan sa Daraga? Pag abot kan Oktubre, halimbawa, iraong pasinda, anong mangyayari? And siguro, sa ibang mga munisipyos, pwede man naaro ka ng sitwasyon. Diyan sa Daraga. How about itong sa mga evacuation centers na ngunyan, na mga eskwelahan, anong mangyayari? Sa maboto, pag abot kan Oktubre, in kaso yaong pasinda sa evacuation center, sa mga personas man na nagboboto diyan sa evacuation centers na nagagamit ngunyan, na eskwela nagagamit ngunyan as evacuation centers. Paano daw ang sistema managad kano? Tama yan na open up niya tong ina sitwasyon. Maihaputayan sa COMELEC man ang gadano. Diyan at di sa Daraga igwananin na plano sa Sir Andy na Toledo. Itong sa mga nasa laog kan 6 kilometers permanent danger zone na eskwelahan na voting centers ipapakihuron sa mga lugar na nasa mga eskwelahan na nasa luwas kan 6 kilometers permanent danger zone, duman nagkondusiron sa burtuhan. How about itong sa mga eskwelahan na pigagamit ngunyan as evacuation centers, sa naman maboto sa mga barangay na dyan man naglalaog sa mga eskwelahan na yan, Sir Andy Tabe? Anong plano? Masiring na bagay. Napuputol kayo minsan. Opo. Itong barangay na unambitan ko, which is Budbiao, Minti, and Banyadero, okay naman sila. Iwan ko talagang isula na bubutuhan. Taro naman sila. Yung Matnog, tamaan sa imong obserbasyon na pigagamit na voting center, saan man maboto sa mga taga-barangay Gabawang, kung man gamit sa evacuation center sa barangay Matnog. Iwan sa pag-ulay kan DepEd, iwan sa pag-ulay na within daw kuno magbukas ang klase dapat mabakante naan. But however, siguro sa ni Presidente na within 3 months hanggang 3 months abuton yan. May posibilidad na as history tells us, di naman ako namon I was born and raised sa Daraga sa mga nangyayari before. Tapos na ang pag-uson, pero sumasata namang evacuees, di yan pa sa evacuation center, di yan pa sa eskwelahan. Nangyayari man talaga. So kumbaga man tapos na ka na pag-uson, ang deklarado kang PIBO so by September, so 3 months na talaan. Pero kung di pa man paurulian, ang MBRCC ang nagakuasaan, dipindi sa pag-urulay nindat, mas probably abuton yan ng Oktubre. Iyan ang medyo pag-isipan ni kung na mag-ibong rekomendasyon na kung saan din mai-house para mientras. Anyway, ang Barangay Gabawang, meantime na yaon sa eskwelahan, ang mga taga-barangay Matnog, may cover court pa man sinda sa inutan, sa atubangan, hilihot kung pwede ito maging makeshift. Ang samuyang rekomendasyon kumbaga man, kung talagang dahil na posible o harayo na ang pagkakataon na makaboto dahil gamit ka mga evacuees, magibo kami makeshift or temporary provisioning na garo pwede nindang pag-istaran o pwede maging voter as the case may be. Both sabihon, kaya nga ninyo yan amay pipa-conduct na kami kang comprehensive contingency plan na kung mapupwede man sana magpag-allocate ng budget para pagsigibunin mga makeshift. Okay? Mga tents, arugaan na gagamiton para in contingency manggiraray duman sa satuyang pigsasabi, iyo muna ang gagamiton para mientras. So talagang abuton pa niyo Oktubre ang aktibidades kan mayon. Gagamiton as pooling precincts day na didisturbon sa mga evacuees sa laog kan eskwelahan. Correct. Pwede arugan. Pati may safe plano kami pira kada barangay kada eskwelahan pirang may safe ang samuyang ilalagay. So ini Sir Anding pigtatara mo, siguro iyo na inian ko niyan sa bilog na Albay na may mga evacuation centers na ay mga eskwela nagigamit as evacuation centers. Iyo na yan ang direktiba man kan COMELEC na
Basta iyo sini sa mga nakapalibot na sa taludtod kang mayon na mga munisipyo Kaubayan, Legazpi, tapos Tabaco, Ligao. Kamalig. Iyo man sa naan Kamalig, Ginubatan, Malilipot, and Santo Domingo. Iyo man sa naan medyo may concern sa siring na bagay. All other municipalities di man masyadong affected kaini. So kami mga yaon iyon nag-aantabay kami day to day, nagre-reparo kung ano man agad kamugtaka na sa tuyang sitwasyon din, lalo dito sa barangay, sa munisipyo Candaraga. Every time din nag-coordinate kami sa MDRMC, sa iba pang mga agencies, tanganing at least ma-update man kami kung ano tunay nang nangyayari dito sa Muyang Banwaan. Okay. Sige Sir Andy, this coming days, maapod man kami either sa region o sa probinsya, tama iyan na pag-adala nata, may mga eskwelahan ngunyan, pigagamit as evacuation centers, paano sa pagburuto duman, ano? Ipo. And sa mga barangay na nasa laog kang kwan, 6 kilometers permanent danger zone, diyan sa Daraga, okay na ipaliwanag muna, how about yung Kamalig, Ginubatan, Ligaw, igo sa Ligaw, Santo Domingo. Kami parehas. Lambang munisipyo ay man kanya-kanyang contingency, ay man kanya-kasi ng pangyayari, kasi bako kamang kami similarly situated. Iyo. Baka makuan mo si Attorney Bunaw kung anong kakainin sa probinsya, ano, Tabi. Sige. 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 Thank you so much, Tabi, Sir Andy. Mabuhay ka mo dyan sa Comelec. Thank you very much, Sir Pio. Alright, Sir Pio, si Attorney Andy Toledo, election officer Candaraga, may kinaraman dun sa mga preparation man para sa nag-adang-adang man na eleksyon sa tao kay ning nag-aaboritong Vulcan Mayon. Alitigdi sa Daraga Albay, with Kuya Boy, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Kasabay si Sir Andy na Toledo, Attorney Andy, dyan sa Daraga. Bago kita kaans, yung si King Narhinaldo, so amigo niya to, may public service man. So gabos tabing mga kamidbid, partidarios, parientes, barkadas, pipay si kamutabi na si Rodrigo Romero E. Antones, gada na po tabi ni, kasugma dyan sa BRTH binawi aning buhay. Nakaburol po sa saindang residensya sa sitio Nauntugan, kan Bariis, digdi sa Legazpi. Yan, kaya pipay si tabi, so gabos na partidarios, amigos, amigas na nakakamidbid, gada na po si Rodrigo Romero E. Antones. Nakaburol po diyan sa saindang residensya sa sitio Nauntugan, kan Bariis. Nagpapaisi si King Bayaw ini kan nagadan, si King condolence tabi King sa pamilya kan nagadan. Lubong ipapaisi na sana. Kaya po sugabos na partidarios, amigos, amigas na nakakamidbid man o midbid man, barkada si Rodrigo Romero Antones, binawi na po ini kan sayang hiram na buhay and nakapatente diyan sa saindang residensya sa sitio Nauntugan, kan Bariis. Si Migong King ang nagpapaisi kay ni sa pangarangkan familia. Sige. Saro pa nga report ali diyan sa luwas si Ans. Ans, good morning. What's happening, Ans? Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag na bareta bilang parte kan antisipasyon kan gobyerno lokal kan Legazpi sa posibleng paghaloy pa kan unrest o kay ining pag-alboroto kan Vulcan Mayon, asin na patakot na posibleng itaas ini sa alert level 4. Nagpasiguro ngunyan ang City Veterinary Office asin nagbugtak na o kaya pighamana ang Special Mayon Animal Rescue Team o SMART para sa mga ayam, asin iba pang mga hayop kan mga nasa residente kan 7 o 8 kilometer danger zone dyan sa pamitisan kan Vulcan Mayon. Ini ang sinabi ni Dr. Manny Estepona kan City Veterinary Office kung sain bako sanaan na mga ayam asin ikos na ilikay ninda sa peligrong darakini kan Vulcan Mayon, kundi pati mismo na mga livestock, mga baka, karabaw, kambing asin iba pa in kaso man maglangkaw pa ang level kan Vulcan Mayon. Sigun kay Estepona, di pwedeng pabayaan na mga atama na hayop kan mga residente kan barangay Matanag, mabinit, buyuan, padang asin bunga kun kaya sa ngunyan pasana mantang medyo kalmado pa ang sitwasyon digdi sa syudad kan Legazpi. Pigihingo pa nindang mai-coordinate ini sa gabos na mga nag-aataman kan mga hayop sa nasambitan ng mga barangay. Sa ngunyan nagpaplano naman in contingency measures ang syudad
sa kung saan da posibleng i-evacuate man ang siring na mga hayop. Tabi Sir Pio, ang informasyon pa, Ans Galero, DCGB. Salamat man sa dagdag pang istorya digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Webes ngunyan tabi Webes fet sa 22 na. Aldaw ni St. Jude sa mga devotos tabi dyan ni St. Jude. May pagkakataon makapagpasalamat man yung mga devotos tabi. Diyan baga sa Lapu-Lapu. Maray na agad dyan sa Indo, sa Lapu-Lapu kay kumpadreng June Pitero. Pading June, kumusta na? Pading June dyan sa Lapu-Lapu. And yung amigo niya to man dyan, si Sir Popoy Balmes, kan JRB Calibration and Battery Shop. Good morning tabi, Sir Popoy. Salamat man kan sa Indo pag hinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos, si News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong